Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Pur ni 20 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Tidim peng Kennedy tlangkam um khuate cheukhat cu sac ralhrang nih an luhhnawh. Chinland Council ralkap hna le AA kuttang um ṭangṭi phu kar i kahdohnak kongah Chinland Council nih cathanh an chuah. Matupi ah Chin hriamtlai kanmah le mah i kahdohnak kongah CDF Matupi Brigade pahnih nih cathanh an chuah. KNLA le ṭangṭi phu hna nih Sukali sac ralhrang sakhan an lak khawh. Thailand ram ah phungning lo lut Myanmar rammi 19 an tlaihkhih hna timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tidim peng Kennedy tlangkam um khuate cheukhat cu sac ralhrang nih an luhhnawh. Chinram Tidim peng Kennedy tlang sakhan cu sac ralhrang nih 2024 June ni 18 zinglei suimilam 6 tluk ah an lak ṭhan hnu in Kennedy tlangkam um Sozang khua zong sac ralhrang pawl nih an luhhnawh i tualchungmi pa dihlak le khualtlawngmi hna tlaih in an kut an ṭem hna pinah an SIM card zong an chuh hna tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Sac ralhrang pawl nih meithal an kahmi ruangah Zozang khuami cheukhat nih hliam an tuar i an tlaihmi hna tu cu June ni 18 zanṭim ah an thlah ṭhan hna tiah theih a si. Zozang khua he aa naih biknak Khuanom khua tualchungmi hna zong sac ralhrang pawl nih a kan luhhnawh sual lai ti an phang i zanṭim ah khua chuahtak in ral an hrial hna tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Hi kong he pehtlai in tualchungmi cheukhat nih Kale Tidim karlak lampi cu khualtlawngmi hna nih caan karlak chung hman rih lo ah a ṭha tiah an social network ah an tarlangh. Matupi ah Chin hriamtlai kanmah le mah i kahdohnak kong ah CDF Matupi Brigade pahnih nih cathanh an chuah. Chin ramkulh Matupi khuapi ah Chin hriamtlai kanmah le mah kar i kahdohnak kong ah Chinland Council chungtel Chinland Defense Force Matupi Brigade pahnih nih 2024 June ni 18 zan ah cathanh an chuah. CDF Matupi Brigade pakhat le Brigade pahnih nih Matupi khuapi la kahdohnak kalpi ding in 2024 April 26 ah ceihmainak kan rak tuah i cu ceihmainak ahcun CDF Matupi Brigade pakhat nih Rakhine ralkap AA he hmunkhat ah kahdohnak kalpi ding le AA nawlpeknak tangah um ding in an chimmi ruangah CDF Matupi Brigade pahnih nih kan cohlang lo tiah an langhter. Matupi khuapi la kahdohnak kalpi dingmi ah Paletwa lei kalnak lampi um sac ralhrang battalion sakhan cu CDF Matupi Brigade pakhat nih ṭuanvo lak i Hakha lei kalnak lampi um sac ralhrang battalion sakhan cu CDF Matupi Brigade pahnih nih ṭuanvo lak ding in lungtlinnak kan ngei hna. Lungtlinnak kan ngeihmi bantuk in CDF Matupi Brigade pahnih nih 2024 May ni 6 thawk in Matupi khuapi um sac ralhrang Khalaya 140 le sac ralhrang Byuha sakhan cu kan lak khawh nakhnga Chinland cozah ralkap hna simi CDF Matupi, CDF Zotung, CDF Mara, CDF Zophei, CDF Lautu, CDF Palawa, CDF Hakha, CDF Thantlang, CDF Siyin, CDF Senthang le CNA hna he kahdohnak kan kalpi tiah an thanh. 2024 June ni 17 zan ah Fainain khua ah timhlamhnak kan ngeih hnu in sakhan la kahdohnak kan kalpi khawh nakhnga suimilam cheu aa duh ah a kal kho lomi kum upa tarnu tarpa tualchungmi pariat cu Fainain khua ah kan hmuh hna i chanchuah ding in mawṭaw kan thlahmi cu Fainain khua ah kanmah kahdoh ding in a kan bawhtu Chin Brotherhood le AA nih an rak kham i mawṭaw khaltu an rak tlaih. Chin Brotherhood le AA nih rikhiahmi lonh in nan tuahsernak cu ngol i kahdohnak kan kalpi ding hmunhma chungin hnulei nan pilnak lai theihternak kan in tuah hna tiah an langhter. Cu pinah Chin miphun kanmah le mah kar ah i huatnak chuahter ding in AA nih aa timhmi cu fakpi in kan doh i kahdohnak kan kalpi ding hmunhma chungin nan chuah lo ahcun Chinland cozah ralkap hna nih pehtlai in kahdohnak kan kalpi lai tiah Chinland Defense Force Matupi Brigade pahnih nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Chinland Council ralkap hna le AA kuttang um ṭangṭi phu kar i kahdohnak kong ah Chinland Council nih cathanh an chuah. Chin ramkulh Matupi khuapi ah Chinland Council ralkap ṭangṭi phu hna le AA nawlpeknak tang ah ummi Chin Brotherhood ṭangṭi phu hna karlak i kahdohnak kong ah Chinland Council nih 2024 June ni 18 ah cathanh an chuah. Chinram Matupi khuapi um penguk zung sac ralhrang sakhan cu Chinland ralkap ṭangṭi phu hna nih 2024 May ni 30 ah an kahdoh i an lak khawh hnu ah Matupi peng hrambun sac Khalaya 140 le Byuha sakhan cu lak ding in timhlamhnak kan ngeih lio 2024 June ni 17 ah Rakhine ralkap AA le Chin Brotherhood ṭangṭi phu hna nih tualchungmi ralzaam hna chanchuah in a thlahtu hna kan ralkap pakhat cu a ruang um loin an tlaih. Cu pinah kan cawlcanghnak Phainan khua le Khalaya 140 sac sakhan karlak ah kahdohnak tuah kho lo ding in a kan kham i kaphnih kar i kahdohnak a chuak tiah an langhter. Cucaah Chinram luatnak ding caah kahdohnak a kalpitu Chinland cozah hruainak tangah ummi CDF Matupi Brigade pahnih tal in Chinland Council ralkap ṭangṭi phun hna cawlcanghnak le kahdohnak an kalpinak hmunhma hna ah hnahnawhnak pek lo ding in Chinland Council nih an thanh. Chinland Council ralkap hna nih Khalaya 140 sac ralhrang sakhan le Byuha sakhan cu a rannak in kan lak khawh nakhnga kahdohnak pehtlai in kan kalpi lai. Chinland Council nih mahte uknak, mahte khuakhan lairelnak, Chinram sersiamnak ding le Chinram chung um sac ralhrang sakhan pawl a thian khawh nakhnga kahdohnak fak deuh in a kalpi i 2024 May ni 19 ah Cikha khuapi, 2024 May ni 33 ah Tonzang khuapi le 2024 May ni 30 ah Matupi penguk zung hna cu an lak khawh hna kong Chinland Council nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Mindat khuapi tualchungmi zatuak 80 cu innlo chuahtak in ral an hrial. Chin ramkulh Mindat khuapi in tualchungmi zatuak 80 cu innlo chuahtak in ral an hrial hna i mah lakah a tam deuh cu June thla chungah ral an hrial hna tiah Mindat peng ralzaam tawlreltu committee sin in theih a si. Mindat khuapi ah minung 35,000 tluk khua an sa i cu chungah zatuak 20 lawng khuapi chungah an tang. Zatuak 80 cu hmunkip ah ral an hrial hna tiah an langhter. Mindat khuapi chungah zatuak 20 lawng an tang cang. Kum upa cangmi le zamnak ding caah harsatnak a ngeimi hna lawng an tang. Cheukhat tu cu an zeihmanh a poi lo, kan um ko lai an ti. Kan cungah thil a cangmi paoh kan tuar ko lai an ti. Mindat khuapi in chuah ding zongah tangka dihmi a tam ngaingai tiah Mindat peng ralzaam tawlreltu committee in Pa Lo Ring nih a chim. Mindat khuapi pawng um Pano khua tal in khuate pasarih hrawng cu sac ralhrang nih cunglei kahdohnak fak ngai in a tuahmi ruangah khua chuahtak in ral an hrial hna tiah theih a si. Shan hriamtlai phu nih anmah le mah kar ah i kahdohnak a fak. Shanram thlanglei Laksawng peng Cogu hmunram lakphak kung cinnak hmun ah Shanram hriamtlai phu hna Restoration Council of Shan State RCSS le Shan State Army SSPP anmah le anmah kar ah i kahdohnak a fak tiah tualchung thawng hrampi nih a chim. 2024 June ni 16 zinglei suimilam 8 le cheu tluk ah Shan hriamtlai phu hna RCSS le SSPP kar ah suimilam cheu chung hnih kar i kahdohnak a chuah hnu ah thazaang 80 hrawng a simmi RCSS hriamtlai phu cu nitlak thlanglei hmun ah hnulei an pil i lamthluan um tualchungmi cheukhat zong caan karlak chung an tlaih hna tiah theih a si. Hnulei a pilmi RCSS hriamtlai phu hna nih lampi um tualchungmi khualtlawngmi hna cu caan karlak chung an tlaih hna. Hliamtuar in hnulei an pilnak lei hi an kan theih sual lai ti an phan ruangah a si lai tiah an thlah ṭhanmi hna tualchungmi hna nih an chim. RCSS hriamtlai phu pawl nih hnulei an pilnak lamthluan ah vawlei phummi bom an hman ruangah leithuannak seh le cycle zong an i rawk tiah SSPP information nih a ṭial. June ni 17 zinglei suimilam 6 tluk ah Hopong peng Parche khua le Nangmung khua kar lamthluan ah RCSS nih an hmanmi bom ruangah leithuannak seh pakhat le cycle pakhat a rawk. Tualchungmi hna nih thawng an rak kan pek hnu in kan va zoh i vawlei phummi bom pali zong SSPP ralkap hna nih an lak tiah a langhter. A luancia June ni 2 ah Laksawng peng le Hopong peng tualchungmi hna nih hriamhriamtlai phu hnih hna cu an hmunram chungah i kahdohnak tuah lo ding le tualchung mi hna doh lo ding in nawlnak ca an chuah nain RCSS nih cun mizapi nih an hmanmi lamthluan ah bomb an hman i SSPP hriamtlai phu a rak kahdoh hna. SSPP nih cun RCSS hriamtlai phu cungah kahdohnak kan tuah hmasa bal lo tiah SSPP information nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Mandalay ah pangpar aa tonmi le a zuarmi hna paoh sac ralhrang nih an tlaih hna. 2024 June 19 Daw Aung San Suu Kyi kum 79 tlinnak chuahcam ah tualchung mipi hna nih lungtho ngai in Mandalay khuapi ah duhlonak an langhter tiah theih a si. 2024 zing suimilam 8 tluk ah Mandalay khuapi Chiang Tasan peng 31 lam le 81 lam lakphak sudawr chungah sac ralhrang nih pangpar aa tonhmi tualchung nu pakhat Mandalay Shwe U lakphak dawr ah nu pathum pangpar put in hman aa thlami nu pahnih cycle he pangpar a cawmi nu pathum pa pakhat an dihlak fonh minung 10 leng cu sac ralhrang nih an tlaihkhih hna tiah theih a si. Sac ralhrang nih pangpar zuartu a cawtu le pangpar aa tonmi hna cu duhlonak a langhtermi nan si tiah pu in minung 10 an tlaihkhih cang hna tiah Mandalay tualchungmi pakhat nih a chim. Kale peng Tayakung khua ah Khrihfa biakinn panga sac nih an khangh. 2024 May thla chungah sac ralhrang nih Kale peng Tayakung khua ah Khrihfa biakinn pakhat mei in an khangh i biakinn dang pali hriamngan in an kah caah a rawk tiah tualchungmi nih an chim. Tayakung khua Salem Baptist Church le quarter inn pakhat cu sac ralhrang nih mei in an khanghpiak hna hnu ah Zion Baptist Church, Peniel AG, Bethzatha Baptist Church le Logos AG biakinn cu hriamngan in an kah caah aa rawk tiah theih a si. Cu lawng si loin khuachung khuasaknak inn 45 zong an khangh chih i a chung thilri an firpiak hna tiah theihchih a si. 2024 April thla dih ah thawk in Kale khuapi chaklei hmunhma cu sac ralhrang nih rallam sial in an luhhnawh hna caah khuate 16 in tualchung mipi a thong leng hmunhimnak ah an zaam hna tiah theih a si. Kale khuapi chungah min cazin laknak kan thawk cang lai. Sagaing ramṭhen Kale khuapi chungah sac ralhrang nih min cazin laknak an thawk cang lai tiah theih a si. 2024 June ni 11 ah sac ralhrang nih October nikhat ah thawk in ni 15 tiang min cazin laknak kan tuah cang lai timi signboard an tar tiah tualchung mi hna nih an chim. 2024 June ni 15 ah Meithila khuapi chung department rianṭuantu hna he tonbiaruahnak an ngeih lio ah General Min Aung Hlaing nih a ra laimi kum 2025 ah thimnak kan tuah ṭhan lai tiah a rak chim. KNLA le ṭangṭi phu hna nih Sukali sac ralhrang sakhan an lak khawh. Karen ramkulh Myawaddy peng thlanglei hmun um sac ralhrang thazaang 50 hrawng nih umhmun an khuarnak Sukali sakhan cu Karen National Liberation Army KNLA le Special Operation Group SOG tal in dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kahdoh i an lak khawh kong SOG nih June ni 19 ah an thanh. 2024 June ni 17 zinglei suimilam 7 tluk in Sukali sac ralhrang sakhan cu kahdoh hram an thawk i June ni 18 zinglei suimilam 8 tluk ah sac ralhrang chungtel pawl nih an sakhan chuahtak in an zamtak. A zammi sac ralhrang chungtel pawl cu an dawi hna i pehtlai in an kahdoh hna tiah an langhter chih. A luancia May thla chungah khan KNU Brigade 6 hmunram Myawaddy khuapi thlanglei hmun um Sukali sakhan ummi sac ralhrang chungtel pawl cu hriamnam chia in mizapi sin ah i fonh ding in KNLA ralkap battalion 103 le KNDO battalion 8 hna nih mah ni 27 ah theihternak ca an rak pek hna nain an duh lo ruangah atu bantuk in kan kahdoh hna hi a si tiah Special Operation Group SOG nih an langhter chih. Monywa ah PDF citmi mawṭaw sac nih an kah caah PDF chungtel pakhat nunnak a liam, midang pakhat an tlaih. 2024 June ni 17 zingka ah Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ah PDF hna citmi motor cu sac ralhrang nih an kah hna caah PDF pakhat nunnak a liam, midang pakhat an tlaihkhih tiah tualchungmi hna nih an chim. Monywa khuapi chung um sac ralhrang pawl an kahdoh hna hnu i an kir lei ah atu bantukin sac ralhrang nih an kah hna hi a si tiah min langhter lo Monywa khuapi tualchungmi pakhat nih a chim. Dingsuimilam pakua tluk ah Monywa khuapi sac ralhrang hna umnak hmun pakhat cu kalhnawh in an va kah hna i an kir lei sac check gate an phak ah an dirter hna nain an kal chih caah atu bantukin an kah hna hi a si. Mantong le Tengni ah vawlei tang hmanmi bomb ruangah tualchungmi pathum an nunnak a liam. 2024 June ni 33 in ni 17 tiang ninga chungah Shan ramkulh chaklei Mantong le Tengni peng ah vawlei tang hmanmi bomb ruangah tualchungmi pathum an nunnak a liam cang tiah theih si. 2024 June ni 17 ah Mantong peng Mantau khuapawng sac ralhrang Khalaya 130 sakhan hlun pawng ah mehang kawlmi nu pakhat cu vawlei tang hmanmi bomb lamsualnak in a nunnak a liam tiah TNLA nih June ni 18 ah an langhter. 2024 June ni 33 zong ah Mantong peng Mantau khua ah na a congmi kum 78 tluk upa pakhat cu bomb lamsualnak in a nunnak a liam ve. Cu bantuk ṭhiam in 2024 June ni 15 ah inn pawng dum a thlomi kum 50 nu pakhat cu bomb lamsualnak in a nunnak a liam tiah Tengni khuami pakhat nih a chim. Russia IL-76 thilphurhnak vanlawng RA-76846 nih sac caah thilri a ṭhumthlakpiak ṭhan hna. 2024 June ni 17 ah Russia IL-76 thilphurhnak vanlawng RA-76846 nih sac ralhrang thilri pawl cu Naypyidaw vanlawng bual ah a ṭhumthlakpiak hna tiah Naypyidaw Air Force thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 June ni 17 zan suimilam 10 tluk ah Russia IL-76 thilphurhnak vanlawng RA-76846 cu Naypyidaw vanlawng bual ah ṭum in sac ralhrang thilri a ṭhumthlakpiak ṭhan hna tiah theih a si. Tutan Russia IL-76 thilphurhnak vanlawng RA-76846 hi Naypyidaw ah nihnih chung caam aa tim. 2024 June ni 14 zong ah Naypyidaw ah thilri a ṭhumthlakpiak cang hna tiah an langhter. India Myanmar ramri ah Myanmar ralzaam pali nih bomb an i lamh sual i minung pakhat nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tamu peng chaklei India Myanmar ramri ah Myanmar ralzaam mino pali nih 2024 June ni 16 ah bomb an i lamh sual i Pa Thang Min Len cu bomb pelpawi nih a khen caah a nunnak a liam tiah theih a si. Cu suimilam 2 hrawng ah caw a cawngmi Myanmar ralzaam mino pali nih an tlunlei ah bomb an i lamh sual ruangah minung pakhat nunnak a liam i minung pathum nih hliam an tuar. Hliam a tuarmi hna cu an thlopbul cuahmah hna lio a si. India Myanmar ramri Myanmar ram chungah a si. Mah bomb hi mizei phu nih dah an hman timi cu theih a si rih lo tiah anmah he naihniam pakhat nih a chim. Atu bantukin bomb aa lamhsualmi hna hi Tamu peng Phayang khuami an si i kahdohnak ruangah Manipur ramkulh chungah ralzaam in aa dormi an si tiah theih a si. Myanmar ralzaam hna nih hin Myanmar ram chungah chawlennak an va zoh tawn hna i atu le tu ti awk in bomb lamhsualnak a um lengmang. Atu tan he cun a voi linak a si cang tiah anmah he naihniam pakhat nih cun a chim chap. Thailand ram ah phungning lo lut Myanmar rammi 19 an tlaihkhih hna. 2024 June ni 17 zan ah Thailand ram Tat ramkulh thlanglei hmunram Kupara pengkomh ah phungning lo lut Myanmar rammi 19 hna cu Thailand ralkap nih an tlaihkhih hna tiah Thailand tualchung thonglaknak nih hmanthlak he an langhter. Isuzu brand pickup truck motor pakhat cungah Myanmar rammi pa pariat le nu 11 an tlaihkhih hna tiah theih a si. Motor khaltu pa cu Thailand le Myanmar ramri karlak um Tang tiva ah a zuang i a zaam. Tlaihkhihmi hna cu Thailand ralkap nih ṭuanvo ngeitu palik sinah an chiah hna tiah an langhter. 2024 June ni 5 in ni 12 tiang ah Thailand ram phungning lo lut Myanmar rammi rianṭuan 200 tluk an tlaihkhih cang hna tiah theih a si. Kum 24 hnu ah Russia President Putin nih North Korea ram ah Kim Jong Un a va ton. 2024 June ni 18 ah North Korea hruaitu Kim Jong Un ton dingin Russia President Putin cu Korea ram Pyongyang ah a ṭum. 2023 September thla khan an pahnih Russia ram ah an i ton hmanung bik a si. Russia President Putin le North Korea hruaitu Kim Jong Un hi ram pahnih runvennak lei le i bawmhchanhnak kong ah remnak ser in minthutnak a tuah khomi an si tiah Russia media cheukhat nih an langhter. Russia nih Ukraine a kahdohnak cungah North Korea hruaitu Kim Jong Un nih a lunglawmhnak tampi a langhter. Putin le Kim Jong Un nih thlanglei hmunram ahohmanh nih an humhak lomi hmunhma cu chawlet chawhrawlnak le runvennak phunglam sernak ah hman ding in timhlamhnak an ngei tiah North Korea State News Agency nih a langhter. US nih Taiwan sin ah dollar billion 360 man missile le drone zuar a timh. America ṭuanvo ngeitu hna nih dollar billion 360 man missile le drone cu Taiwan sin ah zuar ding in an lung a tling tiah Pentagon Defense Security Cooperation Agency nih an langhter. Missile le drone nih hin Taiwan ram venhimnak ding ah tampi ṭhathnemnak a chuahpi lai pinah ralkap balance le economic ah ṭhanchonak tampi a bawmh hna lai tiah an langhter. Taiwan Ministry of Defense nih hriamnam a zuarhtu hna US sinah lunglawmhnak langhter in rili kam ummi kan ral hna kahdohnak ah missile le drone hi kan hman lai tiah an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.